Kami Amchaio tongnai samungkuri siklarokni bagwi koktoma kaham. Hasteni Jotto blog Amchaio no siklarok nogo achugi no ajinani lama riwi tongo takuk David Munda. Kadakna Tok Kosom Bwsa tei Chandan Bwsa phalui norokbo ajimano nogo tongtiti no. Haste Tripurani Jotto blog Amchaio bagwi no nango khoroksa ke kadakna Tok Kosom tei Chandan Bwsa Phalna bagwi nango agent tei delivery boy. Nini Amchaio tongino nungbo tabuk Chandan tei kadakna Tok Kosom phalui ajimannai commission. Haike nogo achuki tongyawoi rang ajina muchungi tongkhangke tini no kwrwngdi takuk David Munda bai. Norok takuk David Munda bai kokduk tibo kwrwngui mano. Kokduk 8974785831 o kokduk number tei. Nini kamio no nini Amchaio no kadakna Tok Kosom Bwsa tei Chandan Bwsa phalui ajidi tini no kwrwngdi takuk David Munda bai.